Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 24. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Aˍmoˆ liꞈ chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Yeˍyawˇbaˍ leh Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇsiˆ jawˇmawˇ le uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, BC 790 leh 755 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍmoˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ prophet Aˍmoˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te taˍ ve leh naˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve leh naˍ k'oˆ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ maˬ hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeh g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeh g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ceˬ hk'a shuˍ ehˉ vuiˬ hawˇ ve, chaw htaꞈ hawˇ ve vuiˬ ve te ve ceˇ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'a leh hpeh g'a taˍ ve awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ tiˉ ve le awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ chi ve awˬ ceˬ ma chi ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, hkuˇ nuˆ teˇ paˉ hpfuhˇ ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ a kaꞈ, chaw aꞈ meh mawˇ yehˇ hk'eun hk'a shuˍ ehˉ shawˍ leh, hk'e te vuiˬ hawˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti lo, suhˉ taˆ kuiˬ awˬ ti lo hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, maˬ tehꞈ yaˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˬ hkawnˍ g'aˇ hteꞈ keu tcuh ve ceˇ. Awˬ hkawnˍ keu maˇ g'a ve hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ hkawnˍ keu maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ to yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hawˇ tcuh ve ceˇ k'o, ngaˬ ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ ve k'oˆ ve hawˇ htaˇ yawˇ awˬ hkawnˍ keu g'a ve, oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ tan taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ chi awˬ hk'a leh, hk'aw zuhꞈ gaˇ hk'e hk'aw zuhꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te ve naˍ mvuhˇ naˍ taweh te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve. Shu mawˇ tan la ve k'oˆ ve awˬ leh ngaˬ hui chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˇ tan ve shi tan ve teˇ hpaˍ hpu ca chiˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tan ve le. Tan taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ ve yawˇ hpu maˇ hk'awꞈ g'a htaˇ leh ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ ehˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tan ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'o yawˇ chaw hk'a leh te gaˇ ve hk'e te ve, hk'aw zuhꞈ gaˇ k'o hk'aw zuhꞈ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve ceˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, Aˍmoˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 leh ka naˉ uiˍ ve 8, 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍtaˍlaˆ leh Danˍ k'oˆ ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shi nuˇ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ peu ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ canˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. G'uiˬsha Aˍmoˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ kanˉ te tcuh taˍ ve, Aˍmoˆ liꞈ 24 chi ve yaꞈ sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 21 leh 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ canˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui ngaˬ geh tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve htawˇ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ caˍ chu taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui deuˆ ehˍ shaˆ ehˍ te k'a chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve tiꞈ hteˆ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ na gaˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, Yawˇ hui chi awˬ hk'a leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ teꞈ te leh G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ nyi aꞈ yawˇ hui law chehˇ ve ceˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ nyi k'o daꞈ ve biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui law chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ nyi oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve, naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve ceˇ, hpehꞈ tuˬ ve k'o tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, laˇ caˬ shiˉ htaꞈ g'uiˇ hpaw-e leh yehˬ miˉ tawˍ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ ve ceˇ k'o, kawˆ jaˇ. Chehˇ kuiˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ kawˆ tuˬ oˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ-aw k'oˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ paˉ teˇ hpawˇ lo yehˬ miˉ tawˍ hk'a shuˍ kawˆ tuˬ uiˍ ve chi ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ ve. Peuˬ k'o hk'a leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh g'oꞈ pa htaꞈ ca ngeh leh jehˇ taˍ tehꞈ dawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ le k'oˆ k'o, vuiˬ htawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve ceˇ k'o, vuiˬ htawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha canˇ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve, yawˇ dawˇ law ve daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ dawˇ htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve law k'oˆ ve chi aꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmoˆ lehˬ le yawˇ awˬ to G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te ve le tehꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ nuˇ hawˇ ve kanˉ te ve yoˬ. Maˇ nawˆ shiˍ shaˉ hawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti yawˇ g'a baˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te taˍ ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Aˍmoˆ liꞈ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi, Aˍmoˆ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, Buddha, Hindu, Muslim hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maˍ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma maˍ le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, doctrine teˇ hpaˍ le maˍ ve သွန်သင်ချက် ခံယူချက် teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. A shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh na yuˬ chehˇ a ve yoˬ. G'aꞈ te chehˇ a ve k'o, shehˉ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon shiˍ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve, sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˉ naˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a sho-eˬ htaˇ ve awˬ yanˇ k'o, hpu piˇ htaˇ leh g'a ve, hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ te leh, liꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh hpeˍ ve chaw, g'a ve chaw k'o, hk'e leh chehˇ kuiˬ daꞈ daꞈ ve maˇ g'a g'a te leh, hpu piˇ leh, hpu nawˉ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ kuiˬ daꞈ daꞈ te g'a taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ le, cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi, G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve k'oˆ ve Aˍmoˆ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ leh, haiˬ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw maˇ chaweh cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 1 te leh 27 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Eˇliˇshehˇ yawˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ kanˉ te taˍ ve prophet Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, kanˇ paˆ aˉ yaˇ uiˍ la jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve eˍ ni chi lehˬ miˬ tcuhˉ k'aw ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ hui g'aˇ uiˍ leh g'aˇ hteꞈ le haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ taˍ ve, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ taˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ la jaˇ ve pa taw leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh, yawˇ hui te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Neˍmaˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, jawˇmawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ awˬ to, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ taˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ sha, dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ a naˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve nyi ma maˇ sha ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yehˬ shehˍ ma kaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve k'oˆ ve a sho-eˬ htaˇ teˇ co-e yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh maˇ g'a chehˇ, venˇbaˬ lo g'a chehˇ ve maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shu shawˍ taˍ ve a naˍ teˇ maˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yawˇ awˬ to g'a hkanˍ chehˇ ve chi ve htaꞈ yehˬ shehˍ ma shiˍ ve, yehˬ shehˍ ma kaꞈ nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca bawehˇ leh oˇ kaˬ lo awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ shiˍ laˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi awˬ ceˬ ma ehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tcuh ve. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma geh k'ai leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve ca k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ca k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ miˇ yehˬ shehˍ ma chi g'a kaˇ leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ geh yawˇ k'ai ve. Jawˇmawˇ lonˉ geh yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi liꞈ bvuhꞈ piˇ ve. Liꞈ bvuhꞈ piˇ leh liꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍmaˍ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hpu shehˆ hinˉ leh hk'e k'o hk'e leh, shi hkawꞈ hinˉ leh daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ 10 cuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a naˍ chi na-e la tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ liꞈ bvuhꞈ-a ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve. Maˍ piˇ ve liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ-a law le k'oˆ k'o, chaw chi ve lehˬ ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ a ciˉ gu na-e piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ sheˍ leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ leh, chaw chi hpaˇ htaꞈ gu na-e tuˬ awˬ pon te tcuh laˇ ve leh naˍ, ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, suh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve laˇ. Yawˇ chi ngaˬ htaꞈ yaꞈ muiˉ ca chehˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e te yawˇ dawˇ ve ceˇ. Yawˇ beuꞈ jaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi. Awˬ lawn k'o hk'e leh liꞈ oˇ ve bvuhꞈ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon gu na-e laˇ tuˬ ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ gu na-e laˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ geh lo yawˇ g'a kaˇ leh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ oˇ ve jawˇmawˇ lonˉ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ muiˉ ca laˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ a shu k'awꞈ g'a kaˇ ve le k'oˆ k'o, prophet Eˇliˇshehˇ k'awꞈ g'a kaˇ ve. Chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ geh laˬ tcuh tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍmaˍ htawˇ kaꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh prophet Eˇliˇshehˇ ve yehˬ lo k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Eˇliˇshehˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ kuˬ leh maꞈ poˍ lonˉ a ca hpuˇ daꞈ tcuh ve, ca k'oˆ piˇ tcuh ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ tcuh le k'oˆ k'o, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ ma awˬ hk'aw lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ hehˇ tuˬ awˬ pon, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ hehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, yawˇ ve a naˍ na-e la tuˬ awˬ pon ca k'oˆ piˇ tcuh ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˬ maˬ chi nyi ma zuhˆ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ law a ve awˬ hk'e leh, yawˇ prophet ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi ve htaꞈ kaꞈ htawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ law. Prophet Eˇliˇshehˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ caˉ k'oˆ piˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, beuꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ ceh g'a hehˉ tuˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Aˍbaˍnaˍ leh Hpaˍhpaˍ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ ve iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve kehˬ jaˇ ve, chaw kaˬ lo iˉ kaˆ k'oˆ ve awˬ yawˇ hui geh g'aꞈ maˇ miˬ. Yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'e leh chaw cawˬ ve iˉ kaˆ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ hehˉ leh na e la tuˬ k'o, oˇ kaˬ lo ceh k'oꞈ e leh iˉ kaˆ hehˉ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˬ maˬ ve awˬ ceˬ paˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, tcuh kaˍ paˍ chi aꞈ kehˉ hehnˇ ve awˬ ceuˬ te tcuh laˇ k'o kaꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, te htaˇ leh na e la tuˬ ve law le a naˍ chi. Na yuˬ leh te k'o awˬ hk'e leh, yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ iˉ kaˆ hehˆ k'oˆ ve chaw haˍ ve kanˉ maˇ heˆ, iˉ kaˆ ca hehˆ tuˬ ve ceh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˬ maˬ htawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve na e la leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yawˇdaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ tuˬ keu leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi na e ve, yawˇ ve awˬ shaˍ chi shaˍ te shaˍ daꞈ la leh, yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Oˇ hk'e te na e la peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ geh lo yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve, k'awꞈ k'oꞈ e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ yuˬ laˬ ve shi hpu leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ piˇ ve. Piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh kaˍ paˍ chi yawˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ hkanˍ taˍ ve k'o, laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˬ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, laꞈ shawˍ chi ve haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, piˉ laꞈ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ ve jeꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve piˉ laꞈ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ lawꞈ ve jeꞈ chi ve htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve, a hkaw-anˬ a ciˉ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, jeꞈ oˇ ve yuˬ k'oꞈ e ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oꞈ e leh, yawˇ ve G'uiˬsha, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ yawˇ oˉ k'oˍ ca peu heuˆ e ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ dawˇ law leh, yawˇ jeꞈ chi ve htaꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ taˉ, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ htawˇ kaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. K'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui hk'e gaˬ leh, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ piˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi hpu veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ-aˉ ve aꞈ, yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˆ la ve heuˆ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ca loꞈ e ve, ca loꞈ e tuˬ awˬ pon yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ tawˆ la ve, dawˇ tawˆ la ve hk'e yawˇ htawˇ kaꞈ neˬ maˬ k'oꞈ e ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh teˇ taw gaˬ leh yawˇ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve aꞈ, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo jehˇ taˍ leh yawˇ law taˍ ve, law taˍ leh Geˍhaˍsiˆ chi maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ Eˇfraˍinˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ teˇ moˍ laˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh hpu shehˆ hinˉ leh awˬ hk'e leh shi veuꞈ k'aˇ nyiˇ cuˬ ca loꞈ e tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ k'oˆ piˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ lawˬ ve hk'e hpu shehˆ hinˉ ceh maˇ heˆ, hpu kaꞈ hkawꞈ hinˉ piˇ leh yawˇ lawˬ ve veuꞈ k'aˇ nyiˇ cuˬ kaꞈ piˇ ve, hpu chi ve maˇ jaˇ ve pa taw taˇ poˆ hk'aw kaˍ ve chi ve taˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Geˍhaˍsiˆ hk'aˇ suh hpu chi ve yuˬ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon ca taˆ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yuˬ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Geˍhaˍsiˆ lehˬ awˬ ceˬ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh leh yawˇ yuˬ e laˇ ve mawˇ chi hk'a leh faˉ peuˬ leh yehˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e ve, loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ chi yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Geˍhaˍsiˆ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ teˇ kaiˉ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve yoˬ, yawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha Eˇliˇshehˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Geˍhaˍziˆ te aˉ ve, oˇ kaˬ lo maꞈ poˍ lonˉ geh lo yawˇ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ca loꞈ e ve awˬ lawn chi awˬ ha awˬ hk'aw lo yawˇ g'a mawˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ heˍ g'a ve htawˇ G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ g'a. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve pa taw leh, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e a naˍ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ geh lo ve hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e taˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve pa taw leh, yawˇ ve nyi ma sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ yehˬ hk'aw lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ lehˬ vaˇ mui hk'e hpehꞈ la ve hkiˬ tuꞈ a naˍ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ paˇ awˬ chehˇ a kaꞈ, yawˇ meh maˇ henˇ yuˬ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve, a hk'e le g'a ve mawˇ aꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, hkeu ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw leh g'a ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Covid 19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, hpu shi ca haˍ ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ tuˬ awˬ pon leh lo leh sa teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, teˇ nyi te htehˇ teˇ nyi g'a hpfuhˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh maˇ te k'o maˇ g'a caˇ-o ve. Hk'e k'o aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ awˬ baꞈ taˇ tawˆ e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ jaˇ ve pa taw leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve, wonˍ htaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve hpu teˇ hpaˍ ce la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Ga piˇ ve hpu teˇ hpaˍ piˇ la chehˇ ve htaꞈ, teˇ ha pa teˇ pawˆ hk'e g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve hpu teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'oˆ awˬ k'o piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, toˆ hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ le, hteˇ lehˬ shawˇ lehˬ, a shu yawˇ piˇ laˇ ve hk'e ma teˇ g'aˇ hk'aˬ ma g'a keunˍ ve k'oˆ ve hk'a lehˬ piˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ hui awˬ pon k'oˆ ve chi yuˬ teh ve pa taw chi teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Facebook hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu chi ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ ပြဿနာ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh maˇ k'oˆ, uiˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ luˬ e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Geˍhaˍsiˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ le le, teˇ haˉ le le bon maˍ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ awˬ lawn chi ve ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ research te a ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ ceˇ, yawˇ ve caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ yanˇ yawˇ yehˇ ve chi k'awꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 9 ရာခိုင်နှုန်း chi liꞈ bvuhꞈ ve law ceˇ k'oˆ ve, 1 ရာခိုင်နှုန်း awˬ hk'aw lo 9 ရာခိုင်နှုန်း chi liꞈ bvuhꞈ ve, 16 ရာခိုင်နှုန်း chi liꞈ g'aw ve htaꞈ yehˇ ve law ceˇ awˬ yanˇ chi. Hk'e k'o, 30 ရာခိုင်နှုန်း chi awˬ hk'a leh tawˇ yaw ve htaꞈ yehˇ leh, 45 ရာခိုင်နှုန်း chi awˬ hk'a leh na yuˬ ve htaꞈ yehˇ ve law ceˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, ရာခိုင်နှုန်း 100 awˬ hk'aw lo 45 chi shu k'oˆ laˇ ve tawˇ ngaˬ hui na yuˬ ve haꞈ yuˬ ve hpawˇ chi a ciˉ maˇ jaˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh hk'a lehˬ na yuˬ chehˇ-aw laˇ. 45 ရာခိုင်နှုန်း yehˇ chehˇ-aw k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ na yuˬ ve awˬ pawˆ laiˉ pawˆ cawˬ taˉ-aw law. Geˍhaˍsiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ geh lo yawˇ chehˇ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˍ piˇ ve kaꞈ yawˇ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ a ve pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi te tawˆ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ shiˉ le le awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji kaꞈ nyiˇ haˉ, shiˉ nyi k'o kaꞈ shehˆ yanˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui phone teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh na yuˬ ve hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, hk'a biˇ biˇ te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o na yuˬ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, na awˬ na ve yoˬ. Maˍ chehˇ a ve, na awˬ na chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na chehˇ a ve awˬ to tuˉ k'o chawꞈ mui a ve, aˉ hk'awꞈ mui a ve, ngaˬ hui ve aˬ toˆ-e, ngaˬ hui ve aˬ yonˍ chi awˬ hk'a leh teˇ kaoˬ gaˬ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve leh naꞈ oˇ teˇ hk'aˇ awˬ dawˇ k'ai ve, chawꞈ dawˇ k'ai ve, oˇ dawˇ k'ai ve. Hk'e k'o leuˉ leh ngaˬ hui shinˉ nyi bon lawˬ ve, bon yawˬ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ, bon yawˬ g'a taˆ ve awˬ yanˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ tuˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi a nyi. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw tuˉ k'o ngaˬ hui awˬ to tuˉ-ehˍ mui a ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve aꞈ na ve mehˆ shiˍ tuˉ nyi a ve dawˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hpehꞈ aˉ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, hk'a lehꞈ maˇ kanˉ ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ puiˉ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'a leh na awˬ na ve kaꞈ na pawehˬ te a ve aꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ k'ai chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ na ve dawˇ kaꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ na puiˉ ve le. Chi ve chi hk'a lehꞈ maˇ na ve aꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh na ve k'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui chi awˬ na ve k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ lawn k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo teˇ tawˆ ehˉ ceh ngaˬ hui na ve cawˬ ve, bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ maˬ ceh ngaˬ hui yuˬ leh na ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ na ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'a leh ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh na baˬ deˇ hpehꞈ ve le. Na awˬ na ve teˇ pawˆ awˬ na k'o teˇ pawˆ tawˆ-e ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve naˍ paw G'uiˬsha piˇ laˇ ve naˍ paw kaꞈ hk'a dehꞈ na ve, mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a leh, maˍ laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve hkanˍ caˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na ve k'o, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na pawˍ na cehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ yaw maˍ piˇ sheˆ piˇ ve aꞈ maˇ na k'oˆ ve le. ပြန်မပြော နားမထောင် k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ ve, awˬ pa awˬ e chi k'oˆ maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ kaˇ gaˇ ve teˇ hkawehˇ ceh yuˬ a ve, hk'e k'o na awˬ na ve te ve g'uˇ suhˍ maˍ piˇ chehˇ htaˇ k'o tuˉ-ehˍ meuˇ a leh na ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ na ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ tiˉ te k'ai chehˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceˇ, na baˬ deˇ maˇ heˆ leh haꞈ shaˉ taˍ ve ceˇ, hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve teˇ ceuˬ 45 yaꞈ hk'e nawˉ cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw mehˆ shiˍ nyi ma hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon, chi hk'e te htaˇ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Geˍhaˍsiˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ paˇ lo chehˇ a ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ a ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te tuˬ hk'e k'o, G'uiˬsha ve tcuh piˇ ve kanˉ yawˇ te ve k'o, maˇ daꞈ ve kanˉ maˇ heˆ awˬ le. Daꞈ ve kanˉ yoˬ shu awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ga piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ ve, te daꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve mawˬ a kaꞈ, Geˍhaˍsiˆ chi maˇ nyi maˇ henˇ yuˬ g'a taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh lo yawˇ g'a chehˇ a ve, tcuh kaˍ paˍ paˇ lo g'a chehˇ a ve daꞈ ve kanˉ chi ma ma te chehˇ a ve yawˇ mawˬ a kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ cawˬ la ve chi, sheˉ lai ve nyi ma, a hk'e le heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ a laˇ ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai leh yawˇ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ co-e ma hkiˬ tuꞈ a naˍ g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ တက္ကသိုလ် ပါမောက္ခ lonˉ teˇ g'aˇ geh cuˇ yiˍ henˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ ca henˇ tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo k'ai ve chi htaꞈ pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ awˬ to aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, suh tuˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ beˬ deˬ tawehˆ a nyi leh g'a mawˬ ve ceˇ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'awꞈ laˬ tuˬ ve suhˍ nyi peuˬ a laˇ k'o, a shaꞈ g'a shoˉ tuˬ ve law k'oˆ ve chi yawˇ g'a mawˬ ve pa taw nyi ma maˇ sha. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'awꞈ k'oꞈ-e. Suhˍ nyi peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ ngaˬ geh k'awꞈ laˬ leh cuˇ yiˍ ca heˆ laꞈ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve pa taw leh yawˇ k'oꞈ-e tcuh ve naˉ. K'oꞈ-e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ geh yawˇ cuˇ yiˍ maˇ g'a heˆ, suhˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ laꞈ k'oˆ ve pa taw yawˇ k'oꞈ-e ve. K'oꞈ-e leh, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ maˬ, iˉ kaˆ fiˍ leh ngaˇ teˇ hpaˍ suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ fiˍ ve pa taw leh ngaˇ teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ teꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi haꞈ k'aˉ jaˇ ve pa taw, ngaˇ oˇ ve yawˇ maˇ suh sheˍ ve ngaˇ teꞈ-a ve a ciˉ shaˉ g'awˬ chehˇ ve ngaˇ teˇ g'aꞈ yuˬ leh, yawˇ chi iˉ kaˆ lawˬ aꞈ ca leh iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo hpeh peuˬ piˇ-a ve ceˇ k'o, hpeh peuˬ piˇ-a leh yawˇ kanˉ oˇ ve te peuˬ leh yawˇ k'awꞈ caˉ k'ai ve. K'awꞈ caˉ k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ yawˇ g'a mawˬ ve. Naˍ k'oˆ cehˬ k'oˆ ve teˇ cehˬ chi awˬ hk'e leh awˬ geu kaꞈ tawˆ puiˉ jaˇ ve le. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o naˍ k'oˆ cehˬ chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la leh awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chaw nehˬ lehˬ hpehꞈ la ve pa taw leh, te toˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hoˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shuˍ shaꞈ ve naˉ, ha lehˬ k'awehˇ shawehˇ te toˇ maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, vaˇ cehˬ teˇ hpaˍ ca htu-e laˇ leh, naˍ k'oˆ k'aˉ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ tawˆ kanˍ piˇ ve ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'ai sha laˬ sha g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ k'aw te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te-a ve naˉ. Peuˬ leh yawˇ k'awꞈ caˇ leh k'ai ve, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw hpehꞈ chehˇ law le k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˬ pehˬ hpehꞈ-a law ceˇ k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw oˇ ve chi awˬ hk'e leh jaw k'ai kuiˬ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Teˇ awˬ jaˇ awˬ caw toˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Mehˆ g'uiˬ pehˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon te haˍ jaˇ ve awˬ ti, k'ai haˍ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ mawˬ ve suhˆ teˇ hpaˍ yawˇ suhˆ htehˉ k'u teˇ hpaˍ yawˇ ca ca-e laˇ leh oˇ kaˬ lo teˇ taw peuˬ teˇ taw yawˇ vawˆ nehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'a dehꞈ gu teh piˇ leh k'awꞈ caˇ leh k'ai leh yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ-e ve ceˇ. Suhˍ nyi peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ-a ve hk'a shuˍ-ehˍ, yawˇ chi awˬ hk'e leh saˍ laꞈ lonˉ geh cuˇ yiˍ k'awꞈ ca tuˬ awˬ pon gaˬ la ve. Yawˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aiˬ k'ai ve ceˇ. Yawˇ shawˍ nyi-a ve yawˇ g'a mawˬ-a ve teˇ k'o, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ suhˍ nyi peuˬ peuˬ k'o suh tuˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ g'a mawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ paˍ chi awˬ teꞈ teꞈ yawˇ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ anˇ jaˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ-a ve le chi suhˍ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh lo k'oꞈ-e ve teˇ nyi htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ ngaˇ iˉ kaˆ fiˍ ve g'uiˬ po teˇ maˬ mawˬ ve, ngaˇ g'a mawˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo hpehˇ peuˬ-a ve, naˍ k'oˆ cehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'a dehꞈ tawˆ kanˉ piˇ ve, mehˆ g'uiˬ pehˬ yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ gu te-a piˇ leh ngaˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh k'awꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ ve, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te-a ve ကောင်းမှုကုသိုလ်, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te-a ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon chi yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw le. Heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ yaw ve tawˇ k'o na haˍ ve le. Tawˇ hteˇ k'o na haˍ ve k'o hk'a shuˍ, awˬ k'awehꞈ awˬ k'ai te leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw k'o, zuhˆ-ehˍ shaˇ-ehˍ deuˆ-ehˍ shaˇ-ehˍ cawˬ ve le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ na gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Geˍhaˍsiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ yawˇ htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ hk'aꞈ k'ai ve le k'oˆ piˇ ve, yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve le. Yawˇ heˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw piˇ ve, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ g'a mawˬ-a ve, yawˇ chaw yaˇ heˍ g'a kaꞈ G'uiˬsha heˍ maˇ g'a le. G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve tcuh kaˍ paˍ g'a mawˬ-a ve, yawˇ tiˉ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve, yawˇ k'ai leh maꞈ poˍ lonˉ geh lo yawˇ heuˆ gaˇ ve hpu veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ ca lawˬ heuˆ leh te-a ve awˬ ceuˬ, yawˇ heˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Hk'e k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ coˆ taˍ leh le, teˇ kaiˬ tiˉ keu ve awˬ hk'aw lo pehˇ yehˇ ve, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, hk'a geh hk'a shuˍ ehˍ pehˬ yehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh ti yehˬ teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ teˇ hpaˍ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˇ g'a ve hpu kaꞈ teˇ kaiˬ tiˉ keu ve tcuh yaˇ geh yuˬ laˬ leh oˇ kaˬ lo teh a leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpu tanˇ chi ve hpu chi teˇ hpaˍ pehˬ piˇ leh ga piˇ taˍ ve teˇ geh shawˍ yehˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve law le, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ caˇ, yawˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ g'a ve hpu chi ve teˇ hkoˇ yawˇ hui maˇ piˇ gaˇ le, hk'a peuˬ peuˬ maˇ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ ve sheˆ lai ve nyi ma htaꞈ pa taw leh teˇ hkoˇ yuˬ teh ve. Teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ geh lo yuˬ k'ai ve, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ na nyi piˇ ve, hpu chi hk'a peu-eˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, Aˍnaˍniˆ lehˬ yawˇ heˍ ve pa taw leh oˇ kaˬ lo tcuh yaˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ paiˍ leh suh ve k'oˆ ve. Yawˇ ve awˬ to suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e leh ca tuˍ piˇ ve. Ca tuˍ piˇ ve teˇ hkui shehˆ naˍ riˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ laˬ ve. K'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ na piˇ ve, Nawˬ hui miˬguiˬ hawˇ g'a ve hpu chi, chi ve hk'a peu-eˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve, yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ hkoˇ yawˇ hui yuˬ teh ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ ca tuˍ piˇ ve maˇ k'awꞈ la sheˍ kaꞈ, yawˇ awˬ to kaꞈ oˇ kaˬ lo paˍ suh ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ ca tuˍ piˇ ve yaˇ nehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo paˍ suh ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ sho k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a ve awˬ hpfuhˇ le k'oˆ k'o, heˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a taˍ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve, g'a hkanˍ caˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve le. Daꞈ ve aꞈ maˇ te, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suhˍ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui luˬ ve sho ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpu taˍ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpu taˍ jaw ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ leh, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve haiˬ ve chaw hk'e nawˬ taˇ te. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo prophet Aˍmoˆ awˬ co-e awˬ yanˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo heˍ taˍ ve laˇ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ heˍ htaꞈ pa taw leh g'a te taˍ ve laˇ, a shu yawˇ ve nyi ma sheˉ lai ve a hk'e le heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˍ ve laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le co caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.